Sí, si quieres te puede grabar el sonido. Sí. No, Chino, pasó muy quitar la pena y Juanito ya estaba en chinga la güey. Bueno, en el trayecto nos encontramos con que hay una serpiente de cascabel. Chingazo. Incluso aquí ya nos estaba esperando para cuando el camino cuando íbamos a pasar. Te estaba esperando a ti, yo creo. Desde que venía ahí la oí, no, ustedes. Pues no, pasé Ese yo es el y- sonido que hace la no, advertencia no. que no debemos Nosotros lo acercarnos oímos cuando subimos. porque las sí. consecuencias serán graves. Luego le dije, está la culebra cascabel, una víbora. Y lo ideal es mantenerse alejado de esta zona. ¿Y hago para que salga? Sí.